Sorry, now. Sparengo. Fi'n actually recordo. Oh! Possibly the worst background we've got. It does. Ond just for do it, Os nad oes gol arno fe, jyst fel hwnna dy lamp yna, achos mae'r camera fi. so bydd yn oce, chi'n meddwl? Oce, os rhywun yn gwybod faint o amser, set yr amser o'r chi? Ffôn. Ond mae doi, wel na, mae tri ar y pen, is e? Fi'n meddwl bod chi'n gwneud good job. Mae FIFA dy dofod. FIFA dy dofod. No, no, that FIFA talk in lesson. Sorry. Os ydyn nhw'n efo. A bod ydyn nhw'n ffwrdd i bod yn bio. Jiswm get fi gael ti Jiswm gyda. Jiswm gyda. Wedyn mae goleuadau da ni. Da. What we say? Okay, pwy yw dy model? Model fi yw Dylan James yn blwyddyn 10. Pam? Dwi'n sy'n Dylan achos fi'n gwybod bod yn gwneud drama, so ni'n gobeithio bydde'r emotion dy mas o fi'n rhwyddach. A fyd, fi'n abod Dylan anyway, fi'n gwybod bydde'r reactions yn quite pretty priceless. Wel, pa emosiynau dywyses ti? Fi wedi dewis ofan gyda Dylan, achos fi'n gwybod bod e'n quite dramatic anyway, so ni'n meddwl wrth o helo ofan anweb, byddwn ni'n cael y lluniau gorau. Wyt ti, sut wyt ti'n mynd i cyfleu ofan? Fi'n gobeithio trio creu sŵnau byddai'n cael ofan yna fe, a falle cael rhywun i neidio allan i trio cael ofan yna fe. Okay, good ideas. Diolch fe. Oh, no. What is it now? Okay. Yeah, FIFA is on his mind. Yeah? So, just fi sy'n mynd hwnna draw hwnna? No, anyway. Ond ti'n meddwl, fe bynnag yw taldro rhywun y pethau, bydd hwnna'n cool? So fi gofyn rhywbeth chymys? Wrth gwrs. A bydd y pins yn reflector? Mae'n gwestiwn da, gobeithio ddim, achos sy'n golef o cwmpo ar y cefndir. Mae'n golef o cwmpo ar y fan hyn. Os bydd yr holl cwestiynau yma, gallai fod yn rhan o beth yn ffwrdd chi. So cofiwch mewn ar y pwynt o'n sy'n gael cwestiwn nhw. Ie, fe fi gael surnames chi, sa'n gwybod surnames ni? Iawn. Good, croeso i chi fes nesaf. Ie. Oh, ni'n cael wrestling match, amazing. Wrestling match. Okay, so Cara, ti eisiau mynd ar dyn o lamp nôl fel backing light? O samser Helo, Hannah. Helo, Siamai. Beth pwy yw model ti? Wel, Alwena sy'n fod yn credu mae'n dos, felly bydd rhaid fi jyst ffeindio rhywun arall go iawn cyn photoshoot ti hynna. Pam dywyses ti Alwena os oedd Alwena ma? Oherwydd, fi wedi gwneud Alwena o blaen achos mae'n ffrindiau. Diolch os gwelwch yn dda, mae Ella eisiau gwneud rhywbeth. Helo, Hannah. Helo. Beth yw'r syniad heddiw gan... Y syniad heddi i helo ofan yn rhywun wrth i'r photoshoot. Felly bydd nhw'n mynd mewn i'r stafell yn tywyllwch i gyd a byddai'n gwneud sŵnau a bydd sŵn ar y cyfrifiadur. Bydd nhw fel achos fi'n gweld rhywbeth i gael cofan mas o rhywun na gael rhywun i bod yn hapus. Pwy ceistir syniad yma o? Wrth trafod yn y dosbarth gyda pobl eraill a hefyd Sean de Sparengo. A hefyd jyst edrych ar y we am jyst teimlo mewn photoshoot. Jyst rhoi syniadau. Ie. Felly, pa fath o syniad wyt ti'n mynd i wneud? Fi'n gobeithio bydd rhywbeth ar
nadur, achos mae fe rhai gyda'r YouTube I fi wedi ffeindio mas. Fi wedi ffeindio mas fel... Fi wedi gweld lluniau a bethau a fideo ar YouTube sydd mynd I hala ofyn o beso wedig os mae'n twyllwch. Achos rhyw ffilm scary ffilm nhw a byddai'n rhoi hwnna ar YouTube a rhoi yn uchel ar ei sgrech hefyd. Wyt ti'n mynd I gofyn cwestiynau y model beth maen nhw'n ofni? Ydw ar y dechrau ar y diwedd, byddai'n gofyn cwestiynau sut ti'n teimlo cyn mewn nawr, sut ti'n meddwl eith y photoshoot, beth ti'n meddwl fi ti'n neud mewn na, a ar ôl dyn nhw mas, I ti'n teimlo bod ti wedi cael ofyn, ti'n teimlo bod y photoshoot wedi bod yn ffyddiannus, cyn y ban. Felly, os nad ydy Alwen yn dod lan, pwy yw dy model nesaf? Sa'n ti feddwl amdano to, byddai'n edrych ar pwy bydd yn rhydd gwrs nesaf, neu hyd yn nod felliant da a Ellen Davies o byddai'n dig. O, syniad da. Diolch. Oce, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Helo, Catrin, siwmai? Iawn, diolch, ti? Iawn, diolch. Ti'n excited i'r photoshoot heddi? Cyffroes iawn gan bod yr Dechrau to. Chos, siwmai? Iawn, diolch. O, good. Ti'n teimlo nerfus am y photoshoot heddi? Ydw, teimlo'n nerfus achos mae angen I neud canolbwyntio'n fawr neu bydd ddim yn cael y shot perffaith. Bydd. Beth ydy syniad greiddiol ti? Y syniad greiddiol yw gael model mewn I cyfleu ofyn, penderfynais ar ofyn achos mae mwy ddramatig a os rydych yn sgrechen, chi'n cael hwyl mas o fe hefyd. Felly mae... Ond sut ti'n cael hwyl mas o fe? Gan fod model fi'n brawd I fe, so mae'r... O, reit, oce. Pam o'ch chi wedi dewis brawd chi? Achos o'n i'n nabod yn dda, a ni'n gwybod gallwn ni gael yr ofyn. Ond pam so chi ddim wedi dewis rhywun so chi'n nabod achos wel mae'n mwy cyffroes a mwy nerfus i'r nod fwy achos so chi'n gwybod beth gewch chi mas o'r persona? Achos mae angen I ni gofyn cwestiynau I dechrau a gan fod fi'n bod beth mae'n ofni a wedi cynllunio hwn mas yn digon dda, does dim angen poenau ar ôl ni bod nhw dim yn troi lan na unrhyw beth. Reit, so fi'n gweld bod camera da chi fyna heddi. Oes. Efo hwnna bych chi'n defnyddio i'r photoshoot I hynna? Ie, rhywbeth fel hyn. Mae un di gael ei seto lan y barod. Efo'r un peth, efo'r un... Yr un make pentax yw e, selon. Reit, oce, achos o'n i'n meddwl os byddech chi'n defnyddio hwnna, defnyddio hwnna I practiso a defnyddio un arall. Byddech chi ddim yn... Ie. Fe'n gwasgu'r shutter, mae'r goleadau I gyd yn mynd bant, a dim rhaid fe gwasgu'r flash. Wyt ti hir y diwso strength y flash na? Achos mae'r flash... Tyna chi'n just gyda flash, as in, siwt chi chi diffodd ein ar hynna. Ydyn nhw fi mynd? Wrth gwrs. I guess what? Jaws one. Achos bod e ar automatic focus, mae angen bole. Throw fe ar y manual focus. Fynen. Beth chi'n neud? Cwas y slo. Bach gormod o llwyn fyna. Go on in style camera. Dyla... Ie, dwi'n gole fe, so just gole flash dydy hwnna. So ti wedi defnyddio'r goleadau yma.
So ti ddim eisiau defnyddio'r flash. Ond i bai bod ti'n defnyddio fe i... Mae hwnna'n flash eitha pwerus. Ti'n beth fi? So mae beth sy'n mynd i bleachio popeth mas a mae lot o gole'n cwmpo'r y cefen. Ddim wisgo spectrum, mae pethau newid bach fan hyn, neu gywe, o ran... So be bydde ti'n gofyn, fel model, bydde ti'n gofyn ydi dynnu'r spectrum sy'n mynd pethau'n haws i chi na'n? Ie. Ti eisiau fi cymryd? Wyt ti'n hapus dyna? Ie, so mae'n llan o llygad i'n betach wedyn, y fe? Ond to, chi'n gweld bod bach gormod o gysgod falle yn y llygad fyna? So sa'n bod wyt ti sam i chi wneud rhywbeth i trio cael gwared o'r cysgod sydd just yn y llygad fe'n. So chi'n peintio'r wyneb gyda golau, basically, yw beth chi'n neud. So falle bod eisiau physically symud y lamp tuag ato ti bach falle, just fel bod e'n dod mewn bach mwy. Mae hwnna'n well, ydw fe? Catrin, ti eisiau mynd i'r golau cefen? O, dim diw. Ie, ti newid hwnna Hapus hana. 50 gweld 60. Hapus sam. Maen, ond dylen ni, really, fi'n credu bod yr... So wrth gwasgu'r LV ar y cefen, ti newid y set-up math o beth. So mae gyda ti y speed fyna, wedi newid yr f-stop, ti'n gwasgu'r AV mewn fan. So chi'n gwybod beth gallai fod o help? Mae 3 camera arall fan hyn, os sy'n gweithio, neu fan o fan hyn. Achos y broblem yw, mae eisiau bod chi gyd yn cymryd tro i dynnu'r lluniau, ond y person cyntaf sy'n gweithio fy mas, well, that's it really wedyn, mae'r lleill ddim yn goffa gweithio mas rhy mor dda. So, gofe ar M. Gofe ar M ar y top. So chi di daldi hwnna, nawr, chi di ddod i'r ffrant nawr. Rwch ar M ar y top, byddwch yn ofalus ble chi'n rhoi ffei, yna. Ni wedi tato lan i mwy nawr. So beth fi'n mynd i wneud, dyna hwnna i fi, ti eisiau... Just literally slide fel lawr. Ond siop i reid yn gwybod neu pryd i troi golau arfo. Bydd ti'n ffo gweud keywords. Banana. Sa'n mynd i weid dim byd nawr, fi jyst yn mynd i ffilmo beth i chi wneud. So trafodwch chi. Mae'r gael beth eisiau gwneud sydyn. Dibynnu pa mwyswch. Ie. Achos, os ni'n mynd i trio cael fel... Ie, so mae'n meddwl bod un o'n ni actually wneud fel some sort of weird noise kind of thing. Yw yn ni'n gwneud... Oh, mae'n off now, ie. Sa'n gallai ti'n wneud y weird noise da. Cheers. O na, mae'n... Nid rwy'n chi sgrych yn rhywbeth. Yw ti'n neud drama hynna? Ha? Ti'n neud drama yn ydw? Ie. Felly ti'n neud e? Yn symllai. Symllais fi ar fi wneud e. Ochos i cael gael. So beth ni'n neud, ni'n mynd i roi gol arno, ond mae Catrin mynd i sgrichen yn ti'n gael siop, neu ni'n neud gyda'r pryd. Rwy'n pryd? Ie. Ni'n mynd i gael trael roi ni mas o'r golau gyd yn dod arno mewn amser. Ond sa'n ei gallu sgrichen? Okay, na, ni'n ni like, okay, 3, 2, 1. This went wrong. Okay, that's not, okay, 3. Sorry, beth yw'n random? Oh, no, okay. Dyn ni'n clywed Catrin yn mynd... Oh, go live you. Dyn ni'n clywed ti'n gael bryd y gyntaf, a wedyn fy'n gweld pryd y troi arno. A wedyn sgrych. So byddai'n gyd arno a fyddai'n sgrych. A ti'n mynd yn tarp. A mae'r chwerthin falle ddim yn ado i'r awyrgyl. Mae'n ei drial e. Mae'n ei gael drial e gen pryd. O, rhaid. Achos falle bydden... Bys mewn rhywun a wedyn ti'n sgricha. Pardon? A wedyn ti'n sgricha. Bydd y golau ddim lan cyn adol bydde. Ie. So basically, a roll like a third breath then. Yeah. Arno, sgrych. O'n i'n meddwl bod golau ddim Arno, lan cyn sgrych. tra bod yn sgrichen.
os mae eisiau seto fan. Byddwn ni y gol ymlaen dyn ni. Byddwn ni jyst yn sefyll fel un trwy'n ni'n edrych fel edrych yno fe. A wedyn ti'n sgrichen. So byddwn ni'n buildo'r tension yma. Ok, felly bydd y gol ar yno erbyn o. Ie. Ok. Iawn. So pwy sy'n ola? Take it away, girls. Go on, hynna. Cofio, Stern voice. Mewn. Mewn. Saf ar spot. Fan hyn. Mae'n just fel... David. O'n ni'n troi gael ffyn nawr. O'n ni'n gael nice. Ie. Happy. Chi'n recordo ni mas? Ie, fel bod modd i nhw wneud, wel i pawb jyst wneud cofnod. Beth ych chi'n mynd i wneud i angoliadau? Trafodwch beth chi'n mynd i wneud rhaid cael ei mewn? Sut chi'n mynd i cael ei mewn mwy hapus a beth ydych cael ei mewn? Chi'n just wario rhywbeth off YouTube fel funny clip o ffilm neu rhywbeth? Oh my god. Fel like... Gangnam Style. Okay, pan sy'n ni'n hwnna? Neu chi'n cofio amser nath gyda jyst rhoi compliments i Cara, sydd oedd wyneb wedi traws newid. So os bydde ti'n cael Owen sy'n rhoi compliments math o beth. Owen, tell her a hell. Ond bod ti Elen yn rhoi compliment, cyn o'r sy'n mynd, ti'n un ffantastig. Mae'n gwaethaf. Neu, beth bynnag, really, bydd glow i dde. Ond ydych chi mynd i... Ond sy'n gymaint o otter o'n goliadau, os ta'r hapus chi'n mynd am y dde? Ie, so gallen ni really just sort of seto lan y goliadau fel so bod e'n siwto hi. A wedyn... Elen a hynna, chi eisiau swapo nawr? Iawn, sy'n rhaid bod yr golau off o'r yna, so os chi'n trial cael hwnna, wedyn sy'n eisiau bod y... Mae'n golau arno pan bydd i mewn, a wedyn bydd i'n stel. So chi'n barod i drio ydyn? Ie. Be ni'n neud? Mae... Rys o fi... Cymryd control. I fi fod neud rhywbeth, chos yna. Just film that, look pretty. Cool, man. Son? Ie. Okay, then this is mynd yn ond. Ti'n siarad gall ti? No. Ie, mae'n siarad i neis yna. Os ydych fi neud rhywbeth i golau neu fi'n rhaid? Brilliant. Ydy'r golau ni llyged hi efo i nhw, neu sy'n nhw'n llyged i'n rhaid? Mae'r llyged chwyth fi yn fi. Waeth fi'n gweith angle, sorry. Ti wedi symud ymlaen lle. So, mae ti eisiau stopio'r recordo am beth? Roedd y fideo. Ddim mor dwyt. So, dyna lle... Mlaen efo ish. You're actually neud unrhyw beth. You're actually really nice. Beautiful, beautiful. Gad yma, gad edrych yma, mae'n nice. Okay. Mae'n golau yn reflected yn arno. Wow, mae'n really nice actually. Pan mae'n hynna? Achos ti automatic focus ti arno, so mae fe'n cadw mewn mewn yn gosach fel ydw fe'n focus i ti. So gallai ti roi ar manual focus os ti eisiau complete control. Ar un o tu ôl gynta, fel bod e fel... On it. Ie. Dim mor obvious. Ie. A wedyn fel... I fe gael strict instructions i fe wedyn. Just, yeah, mae'n aros. i acto like quite offhandish. But like, gyda ti now, like, o'n i ddim actually di fod fel, nhw i ddweud hi o e. O'n i mwy fel, lead the way. Stamina. Myna. O'n i'n ffri pan byddwch chi sefyll ar y spot a o'n i fel... Dyma'r spot. Ti'n blwyddyn o'n spot? Sorry. Better. Yeah. Na, ond ni'n definitely gweud, take your time, build up on... A dim mwy rhaid. Tension, yeah. Okay, a ni'n rhoi ofan.
Ie. Achos, ie, ges ti mo, you're quite emotionless anyway. Ie, mae'n ti. Yr unig ni fel syniad. Si'n ni gael gyda i ni? Ceri ofyn am y profiad. Beth oedd profiad chi wrth wneud y photoshoot? Erchyll. Os oedd pawb yn anwybyddu fi, o di dechrau nhw siarad fi, yn ddimateb gwir beth o'n i moyn gwybod, a dim nes i fe'n spooky iawn, cyn hyd yn oed i Sam Ysgrychen yn y cefndir. Oedd y profiad o gerdded mewn, a ti hanna'n tywys fi'n man cywir, o wain yn anwybyddu fi. Na, nes i ddim hoffi'r profiad o gwbl. Na, ond gathoch chi emosiwn iawn mas, do? Do fe? Do. O, fi falch. Do, diolch. O'n i'n ddim di gael siarad conversation da reina, a nhw'n dweud, ni mor nervous a popeth. Ond, os bod nhw'n o'r tu ôl ysgrychen, bod nhw'n cael rôl. Ie, na problem yna. So... Dyna fod un camera fel fyna fyd? Na, mae eisiau bod nhw'n ysgrychen o fren. Ie. A hefyd, bod chi'n gweithio nhw flan llaw fel pobl siwrt dy Sparengo, ni'n mynd i trio cael emosiwn real mas o chi. Catrin, gwranda bach achos ti sy'n gwneud hwn. Y problem oedd bod ni'n bwys yr ôl ffyrdd math o beth. So mae eisiau gweud, ni'n mynd i trio cael emosiwn real mas o chi. Beth i fod, triwch edrych ar y camera fe bynnag sy'n digwydd. So bod nhw'n hala nhw fwy nyrws. A fi'n recordo pan fi'n rhoi ideas yna. So Catrin, gweud ti beth sy'n mynd ddigwydd nawr dan? Bod brawd fi'n dod, dyma Owain yn dod i casglu fe, a trio fod yn strict. A wedyn, ni'n mynd i gael ei sefyll ar y spot, a wedyn whisperan i'r pobl ar y golau be mae rhaid i nhw wneud fel Rydyn nhw'n twch i'n manhandlo fe. Dim fel brwto fe, ond just fel grabo fe. Fyr. Pa flwyddyn yw e? 7. Okay. So fi'n credu bod eisiau bod yn ofadus o gofyn bod hi'n traumatiser fe. So falle bod dim eisiau twtio bod yn overstepo. No, dim fel bwrw fe. Just fel nydro fe mewn fel. Leading by the shoulder kind of Sy'n mynd i gwybod ble'n mynd, achos mae'n mynd o ie. O, ti'n bod yn ofalus o fe, mae'n gret. Okay, let's do it. Ni'n mynd i gael emotion real mas o te, okay? Felly cadw edrych ar y camera. Okay. Beth yn gwybod? So stepes i mlaen, a sleiters i. So nawr, yn lle bod y lluniau'n actually bod yn ofan, he looks quite amused. So... Typical fi. Cadw agwen i rwan. That's only real emotion yna, so... So, ti eisiau gofyn i'r model i acto mas yr emosiwn hefyd? Okay. Acta mas fel ti'n ofni rhywbeth. Mae ti'n expect bod nhw fan nhw, actually... Fel moths, ie? Yeah? Moths. 3, 2, 1. Oh, bless. Fel shocked, fel... 3, 2, 1. Oh, bless. Right. Sut o ti'n teimlo pan oedd popeth yn digwydd? Nervous. Pam o ti'n teimlo'n nervous? Pam o ti'n teimlo'n nervous? Os oedd dim gwybod pam. Beth oedd yn digwydd i fe? Beth o ti'n teimlo pan oedd Sandy jump arno ti? Neu'n bod ath e braidd yn wrong? Yeah? Okay? Sorry, I'm sorry. Dwi'n neud chi'n cael ffigwr
Dylan ni actually, if I need like a role at the 4 deep breaths neu beth. Ond dim too fel obvious o. Fel pob un o'n i'n gallu neud ond just, ie. Pan mynd... Okay, so gweud na wedyn, so like, fi'n mynd... Oh, gole un, gole dweud tri. Ti'n gwybod ma stwff di ar ôl? Pam sy'n rhywun yn rhoi dros dy fed, snico mas? Sa'n yna? Le ma stwff di? Le ma stwff di? Na fi'n iwso fe. Chos fel third un. Mae ysbryd yn yr ysgol, beth bynnag, yn ysgol. O, di'r third un wedi? Ie, hwn yw'r third un. So gael rhywun i'w Mae tri fan, mae un, doi, mae'n third un fan. Camfi mas. Wel, os yw'n chi eisiau trial mynd tu ôl fan hyn, siarad yn mewn o'r un. So pwy sy'n eisiau trial dod mas o drwy'n Mae Dylan yn gwybod bod fi ma. Gwe to? Mae Dylan yn gwybod bod fi ma. Na. O, di hynna'n siarad ti'n rhywun. Beth yw'n ei Ie. Just cerdded mas. Pa'n mynd y siop ddo? Just Ond to, mae fe'n mynd i edrych yn ôl wedyn. Dwi'n meddwl bod fi just sort of... Just dweud, fi'n cael y camera. Wel, os yw'n ffordd bod ni'n gallu cofio to fan hyn ffai? Na. Oce, newn ni just trial e, fe. So na'r ffyr plan. Wedyn, pan bydd y golau yn mynd off to. Dylan, mae'n bwysig. Mae'n bwysig bod ti'n cadw pipo ar y camera. Beth bynnag ti'n neud, oce? Camera, gole... Gole un. Gole doi. Gola tree, please. So, this will be called headshot. Please. Edrych yn arfer. Gole un. Gole doi. Gole tri. Gole un. Gole doi. A gole tri. Oh no! Oh no way! Gwisgo continue shopping. Hi, Zala! So hwnna dde pan dath hwnna mas.
O'n i jyst fan cynnig ti o'r cyrten. Ti'n gwybod? Oh my god. Mae'n rhaid i gweld hwnna. Okay, so hwnna'n pam dath hana mas ti ôl di. Ys gys yma'n gyda ni o'r siop. A wedyn hwnna pam... Oh my god, hwnna'n cutest ffoto ddo. Oh my god. Ti'n ystod lle dy trwy fynnau i checo? Spell in English. Oh, ie. Thank you. Okay, okay, wedyn... Just acna sioc trwy fynnau. Mae eisiau? Oedd hwnna'n hylir. It's when like actor on shop or like. Oh my god. Mae'n yw'r beth. So fawr. Yes. Na pa, o fi wedi gwisgo'r thing wrong. Okay, dyna ni. Ydy fe'r focus? Ydy, mae'n like, ydy, I think so. I think, mae'n edrych yn okay, I think. Ti'n ystod lle dy trwy fynnau i checo? Spell in English. Oh, ie. Thank you. Okay, okay, wedyn... Just acna sioc trwy fynnau. Oh my god, okay. Ti'n gofyn am, mae fe'n recordio, ti'n gofyn am ymateb e? Beth fydd o? Okay, beth wyt ti'n meddwl am ydy'r whole experience ma? Mae fe'n good achos mae fe'n newydd i disgyblion Dyffryn Teifi. Oh, thank you, thank you. A wyt ti actually cael, ges ti genuine ofan yn o fel, like... Do. So beth oedd e fel y build-up, fel nhw wedi hala ti aros ti fas? How did you feel? Nervous a dechrau Yeah. chwysu a... Oh! Na ni, a wedyn, yeah. Mae gyd. Okay, diolch yn fawr, diolch yn fawr. Siwr camera arno dy hunan y gweithio ti'n meddwl. Okay. O'n i'n meddwl y shoot na di mynd yn really good. O'n i wedi cael yr ymateb o'n i moyn mas o Dylan. So, yeah, fi'n hapus dy beth wedi digwydd. Yeah. Bydd rhywbeth ti'n gwneud yn gwahanol? Na, fi'n credu o popeth o'n i wedi gwneud. Enwedig fyd oedd yn wahanol i fel un pobl eraill. O'n i actually wedi cael fel 2 chance i alofan arno fe. So, os i ni wedi cael y canlyniad y tro gyntaf, bydden ni wedi cael yr ail waith. So, mae hwnna'n good. Fi'n meddwl ni. Yeah, holla. Thank you, Joel. Golau 1. Golau 2. Golau 3. Eisiau bach mwy o golau fan hyn. Ydy, noi. Okay, good. Golau 1, off. Golau 2. Golau 3. Cadw edrych ar y camera os bynnag sy'n neud.
Golau. Okej, samma med den. Okej, eskis var det ovan. Just ovan, just eskisa fod gyda ti ovan. What is he saying that's good? O'n i yn? For the record, dim bai gwan oedd yna. No, actually, gweithio. O. Ie, fi'n jyst bannu mewn ar ôl ewr. Cago. Ymateb? Oedd e ddim wedi mynd y ffordd, oedden ni hoffi wedi mynd yn, dyna ni, smots. So beth ti'n dysgu? Bod eisiau ni fel, bod e ofyn ddim, so ni lle hela ofyn ar pawb. So, dyna ni'n gwneud pethau eraill yn lle dwmon ofyn. Bydde ti felly'n cael mwy na un model hefyd? Ie. Gwed nad e? Byddwn ni'n cael mwy na un model, tua 2 model neu 3 felly. Jyst ni'n siŵr bod fi moyn ar ymateb, bod ni moyn. Ie. Be chi wedi dewis o ran dewis pobl? Be chi wedi dysgu? Mae angen i gwybod faint maen nhw'n ofni a os o'n nhw'n anghyffyrddus dydyn nhw ddim yr dewis cywir achos oedd brawd fi ddim yn fel ofnus iawn sydd braidd yn disappointing really. Gwed nad e? Mae angen rhywun dramatic really achos otherwise bydd ni ddim yn cael reaction da. Cara, beth mae'n neud yr un cyntaf, sgrimo neu... Okay. So ni'n mynd i trial wneud fel, mae byda ni 4 gwahanol bach yn bach, ni'n mynd i trial wneud fel gwahanol un i gyd yno. Cool. Ni wedi gofyn am reaction nhw, a maen nhw'n really fel nervous a stuff, so ni'n gwybod beth maen nhw'n disgwyl. So ni'n mynd i dod mewn na fel un yno, one by one, a maen nhw'n mynd i sef yn canol. Beth mae'n fawr nhw sgrych yn o'r cefen neu... Ie, sa'n gwybod. Sorry. Run to the call standby, action. Iawn. Sorry, just like family. Yn bersonol, beth ni wedi gweld o'r gwers cynni oedd, os chi'n cael rhywun o tu ôl i sgrichen, mae person yn ei troi rownd. Ie. So, na dda'n wneud eich o. Ca fi'n cael y bwys fydd arno fe. Ie, os chi'n dod mewn yn nhw yn eitha dywel, neb yn siarad, a dweud fel, just all of a sudden, pryd chi'n barod y sgricha, bydd nhw fel straight away, fel os mae'n real dywel. Ie, so ni'n hala nhw'n really nervous, gweud, ceis yma siarad aros hwnna, neu bod fel, ti'n iawn, a smile, pawb bod dead serious. Fel just look at them. A bydd nhw'n really fel scared, a wedyn nhw'n i sgricha. A ni'n cadw nhw'n bach, just fel keep the camera on them. Ie, a nhw'n i'n neud cwbl o stwff fel, ti'n fel, pryd chi'n neud gwers 5, fel light 1, light 2, light 3, fel cael y golen iawn. A wedyn rhoi off arno. A wedyn jyst chwarae, a bydd nhw jyst yn hala nhw fel aros yn fel few minutes, ie? Ie, hala fe'n edrych fel bod un o'n i dal yn neud rhywbeth y gole, when all sy'n sgricha, ar bod e'n barod. Ie, sgricha. Ni'n neud bydd yn gyda gyda'r one by one gola? Ie. Ie, oce. So gallwn ni dal fod nhw'n i gweud fel, os maen nhw'n ffidlan dy gola, mae rhaid i edrych mewn at all times. Ie. Should ti'n mynd i gael nhw edrych o'r camera at all times? Sef e just... Gweithio nhw. Just gweithio nhw. Bang da. Good question gyda. Okay. Barod for our first victim? Come on, try and do that. Bydd o'n rhywbeth? So John. Okay, ni ta John mynd da. Okay. Okay. Come on, fi wrth mynd wrth gwrs. Let's go. 2, 3. Yeah, let's go. 2, 3. Yay! Okay, ti'n ymlaen un o'n wrth y gole? Gola 1. 2. 3.
3. Gofyn iddo wneud pretend sioc horror face hefyd. Pryd mae'r un o'n sy'n rhoi gallu gweld camera. Hey, good, fel yma fod. Ok, ti'n ma'n neud fel... Gallu fel neud gwyneb, beth ti fel yn really hate o, beth yw fel worst thing o ti? Corin Norda. Ie? O pryd ti'n gweld un, mae gweud mae un fel masif yn carfod pawb lan. Dwi'n gweld yna. Oedden gweld yna? Reaction i neud. Pwy reaction ti'n neud? Ti'n bydd yn mam ti neu? O, plas yna. Gwyddau mam ti? Ok, beth sy'n hala ti wrthyn fel? Ti'n pryd ti'n gael y boes? Ie, ti neu? Ie. Beth fel, be maen nhw'n neud fel? Beth sy'n digwydd heddi maen nhw'n hala ti wrthyn? Dangos fel ar y computer, ar y wyched yn y... Llyfrgell? Llyfrgell, ie. Fel loads o lluniau i gael, fel really funny. Classic. Trwy ddod sgrech, mae'n jyst fan hyn. Ok. Chi'n hapus? Ie, just fel. Dala hwn, please. Yn ails mynd. Ond y rai pryd Basgets mae'n fi fel nawr. Ie, ond sa'i mynd i gallu taflu y dau achos o babi. Sy'n paid i fynd ein achos ti'n ffili gweld fyna mae camera yna. Mae'n rili ystafell instructive. Ond rwy'n gol yna ti'n ffili gweld. Mae'n jyst yn edrych am ti'n dal o doi black ball for the thing. Bywyd aidan, bywyd... Ok, mae camera Ti'n mynd camera off. Beth o fe? Na i jyst mynd fel un. After she dala fe. Ti'n barod? Ti'n gallu gweld fi'n hol hwn? Ydw. So dala fe dat ti'n So na i jyst mynd, ok, barod? Ie. Dyla, ie? Done. Okay. Can I take a shot? Yeah, cool. Okay, this is our plan, okay? Okay, can I leave it? Rwy'n dywel, pryd mae'n dod mewn. Ie. Fi'n ffilmo os y Cymraeg. So, dod mewn, sefyll ar y spot. Well, literally, na byd nath ni cynna fel straight forward, sort of goleuddi mas. Ie. Get the tension building. Ie. A wy'n fi sy'n mynd fel un, okay? Mae da fi y camera ma, fi sy'n mae'n ti dal fe, okay? Barod? 1, 2, 3. Oh, shit. Oh, that's a good throw, well. Yeah, okay. So, really, fi'n mynd trio cael ato cara. Well, ato. Don't like... Neu nid really bad. Ie. Symud y camera fel all the way lan, so ti'n proper edrych lawr yn nhw. A twyla fe lan at nhw, so bydd ti'n cael llun yn nhw sort of mynd fel law wedyn. Ie. A bydd e'n proper edrych lawr yn nhw fel. Okay. Excuse me. Sorry. O ie, mae car yn gwrs yn mynd. Gole 1. Gole 2. Gole 3. Gole 1. 2. 3. Un arno. 2. 3. Okay, so ni taflu camera na i ti. Mae'n rhaid i trial dala na, okay? Wel, mae'n rhaid i trial dala na, okay? Okay, edrych ar y camera. 1, 2, 3, go! Your hands. Oedde? Hwna'n eitha gwed. Dwi'n rhaid jyst pwyntio fe.
Go lan. Ni jyst mynd i cael fel shots mas o ti. So jyst fel, beth ti'n sgado? Beth ti'n sgado? Dwyll. Dwyll, wyt? So pryd cerddus ti mewn heddiw, ti bach fel... Bach o fant. Ti'n fel o fan o crynod a fel stuff fel la? Dead long legs. Mae Jonathan yn sgado. Bydde ti fel... Neu os bydde ti fel yn bathroom a ti'n gweld dead long legs a mae Jonathan yn sgrechen, beth bydde ti'n neud? Gafodd dead long legs probably. Ti fel wrthyn y fanna? Probably. Beth sy'n fel yn hala ti wrthyn? Beth yw beth sy'n digwydd heddi fel? Beth sy'n hala ti wrthyn? Dylan yn cwmpo. Sa'n dim i lot. Dim i? Cadw edrych ar y camera, oce? Beth yw'r funniest thing sy'n beth i digwydd eto? Oh, god. Probably as yn arwydd fi a Jonathan i gael ei mynsio. Gys di fi yna? Sorry. Yw yna ti wedi gweithio fi, o'n i ddim yn y cwrs, o'n i fel, oh my god. O'n i'n mynd off frost dwi'n fi'n joke na. Ti'n mynd mwy i ni? Ni ffyrir i ddisgwyl rhywbeth tôn ar ni. Gwasgu'r coch, a na fe ti'n recordio. So, o ran sain... OK, Jonathan, ti'n excited am y shoot ma? Beth ti'n meddwl sy'n mynd i digwydd? Wel, yn cael ei eitha'n good. Ie, beth ti'n meddwl sy'n mynd i digwydd? Pryd ti'n sefyll mewn na, ar y spot, beth ti'n meddwl sy'n mynd i digwydd? Be maen nhw'n mynd i hala ti'n neud? Maen nhw'n mynd i hala ni edrych ar un thing. OK. A then, just tynnu lluniau neu rhywbeth. Ie? OK. Diolch, beth ti'n meddwl sy'n mynd i neud? Chi gyd yn meddwl chi'n mynd i neud yr un peth neu chi'n mynd i neud gwahanol? Fi'n meddwl bod ni'n gyd yn mynd i neud rhywbeth gwahanol. Gwahanol, ie? Ie, wna'n neud rhywbeth gwahanol. Ti'n excited, nervous? A nervous. Nervous, ie? Ie, fi'n meddwl ni'n neud yr un peth. OK, beth ti'n meddwl? Pwyd. Na warning shot though, ti eisiau neud un shot i weld sut maen nhw'n edrych? Oh, maen nhw'n lyflu, di fe? Really nice. OK, gweld un o. Gweld dau. Gweld tri. OK, gweld un. Gweld dau. Gweld tri. Siwch aros yn yr un lle. A siwch edrych ar y camera. OK, dwi'n cael ei
Glenn, come on. Oh, ffôn. Fi'n credu bod chi wedi craco bechgyn ifanc. Gwen. Chi good. Beth oedd y profiad fel? Doniol. Ie. O'ch chi'n expecto fe? Na, wyn. O'ch chi'n expecto rhywbeth i fel i sgar o'ch chi'n neud? Na. Wel, o'n i'n expecto bach achos yn dywyll na. O, hwnna'n class. Siwr dath i gan? Good. Caras, ratha. Yeah, really good. Yeah. Mae'n dwi'n sefyll fan hyn. Ffili gweld fan hyn. Fan hyn. Fan hyn. Just go ahead. Fan hyn. Mae'n ffys y camera fan hyn. Okay, gole un, please. Gole 2. Per edrych na fa. Edrych ar y camera. Gole 3. Okay, think I'll go to 3 off, please. Gole 2. Gole 1. Okay, gole 1. Gole 2. Gole 3. Gole 1. Gole 2. Gole 3. Gole 1. Gole 2. Gole 3. Os ti'n dyle beth sydd ar mae'n tynnu los o lluniau. Cool, okay. Yeah. Okay, iawn. Yeah. Okay. So ti'n licio lemons? Ti'n licio lemons? O, iawn, good. Okay, ti'n gwybod mae'n cillaf yn just cymryd yma. Okay, okay. Aros fynydd, aros fynydd. Okay. Okay, fi mwyn ti'n... Nice. Nice. Okay, fi mwyn ti... Rhaid mae'n ceg ti. So rhaid mae'n ceg ti, so fel gymshield kind of thing. Bod ti'n gweld beth Melyn? Well, okay, gyda... Ydy e'n neis, neu ydy'n sir? Na! Dwi'n siarad yn orange yw e. Fel ti fel... Esgus fe'n sir. Fel... Hwna'n sir wach na iawn. Ti'n fenni, dyna ma. Na ti, da iawn ti. Yna ti wedi gobeithio? Ie, hwnna'n gret. Diolch. Ti eisiau rhywbeth arall? Ti eisiau actor mas yn rhywbeth i ti? Actually, ie, Daf, all ti actor'n eitha ofnus i fyd, please? Sefyllio nôl ar y thing, dda. Ie, bryn mwna. Right, so os ti'n mwyn actor'n ofan, so beth ti'n real ofan o? So fe intro teachers yn ysgol, neu? Pwy gwed o'r camera? O ie, os joke dy ti? Knock. Na. Dwi'n sy'n gyfi. Sa'n siŵr. On the spot, spoilers. Dwi'n trwy warning yma. Just, actor fel yn real ofnus, just fel... Gwyd ffysgari. Na, na to. Yeah, go.